Peut-on aimer les oiseaux et les manger? Donc je vais te présenter un petit peu François. Tu es auteur, vulgarisateur scientifique spécialisé dans les insectes, vice-président de l'Office pour les insectes et leur environnement, l'OPI, administrateur de Traces au pluriel, qui fait de la médiation scientifique, ou encore tu es Méduse dans le projet Méduse autour des enjeux de sentience. Et du coup, pour la conférence d'aujourd'hui, on va parler du fait que notre culture naturaliste et l'écologie ambiante font appel à des croyances parfois dogmatiques et qui nuisent à de nombreux animaux non humains. Dans cette culture, les hiérarchies entre les espèces et l'anthropocentrisme sont la norme. Nous verrons notamment pourquoi les pollinisateurs et les prédateurs seraient plus importants que d'autres dans une approche écologique. Mais où sont les individus dans toutes ces approches, rarement représentés ou considérés? Et du coup, je vais laisser le micro à François. J'invite le public à essayer de garder plutôt vos questions à notre intervenant plutôt pour la fin de la présentation, sauf si évidemment il y a des choses que vous ne comprenez pas, des points de clarification. Voilà. Eh bien, je te laisse le micro, François. Merci, mais je crois que tu as tout dit. On peut passer aux questions-réponses. Bonjour, je suis très content d'être là. Alors, je vois trop de têtes amies et déjà acquises à la cause. Moi, je suis plutôt un vulgarisateur hyper grand public, pas anti-spé, tout ça. Antispéciste, vous voyez, ça y est, je commence. Alors qu'il y a peut-être des personnes dans cette salle, mais qui n'ont jamais entendu parler du mot spécisme, sentience, etc. Alors je vais vite passer parce que j'ai plein de trucs à vous dire et on ne voit rien sur cet écran. C'est plein de livres de vulgarisation. Là, j'en ai apporté un là, c'est mon dernier. Puis je voulais vous montrer toutes les assos dans lesquelles j'étais, mais ça a déjà été dit. Et ce dernier livre traite de 4 points de vue. C'est 4 points de vue sur 24 espèces plutôt mal aimées. Le point de vue des gens normaux, le point de vue des spécialistes, le point de vue des écologues et le point de vue des animalistes. Là déjà, j'ai peut-être perdu plein de monde parce qu'en fait, c'est surtout que tout le monde n'a pas forcément le même point de vue sur les autres animaux, que je vais appeler les autres animaux, les animaux non humains, peut-être les animaux parfois si j'oublie. Et c'est un livre qui permet d'avoir plus d'esprit critique et plus d'égalité vis-à-vis de toutes les espèces. Je suis plutôt spécialisé dans les insectes. Et quand les frelons à pattes jaunes sont arrivés en Europe en 2004 et que j'ai entendu tout ce qui se racontait sur ces animaux et que ça continue, on dit un peu n'importe quoi, bah du coup ça m'a vraiment beaucoup... Ils m'ont beaucoup aidé dans ma démarche et aussi dans ma translation, débaptisation. Je suis passé d'une éthique naturaliste, environnementale, enfin que je garde un peu au fond de moi, une éthique plus animaliste centrée sur les individus. Est-ce que j'ai envie de demander qui n'a jamais entendu parler de sentience et tout? Bon, je continue. Donc, si vous n'y connaissez rien, normalement, vous devriez comprendre ce que je raconte. Et si vous connaissez plein de choses, ça peut peut-être vous donner des arguments et surtout vous aider à comprendre ce qui se passe dans la tête du naturalisme, de l'écologie, qui a tant de mal à parfois à considérer les autres animaux. Je vois même pas ma photo. Ah oui, si, c'est une photo. Bah, tant mieux, c'est une photo de foie gras. Ça, c'est du vrai. Parce qu'en fait, cette conférence m'a été un peu inspirée par... en fait, vous ne voyez rien, on est d'accord? Si, vous voyez un peu? M'a été inspirée parce que je n'ai pas l'habitude d'être dans les Vegan Place. Ça commence, mais je n'ai pas l'habitude puisque je vais plutôt dans les festivals nature, environnement, écologie, où on parle des espèces, plutôt des espèces libres, sauvages, les nobles, et pas des domestiques, par exemple. Et dans un des festivals où je vais très souvent, qui a été monté parce qu'il y avait des grues cendrées que vous voyez ici à l'écran. Donc c'est un festival autour des oiseaux, vous voyez, des amoureux des nains, et au restaurant du festival, il y a du foie gras. Encore aujourd'hui. Encore aujourd'hui. Et ça ne choque absolument personne. Tout le monde est ravi de manger du poulet grillé et du foie gras. Bon, ça c'était la carte de la honte, c'est là où il y avait du foie gras. Et puis j'avais une petite pensée pour les canards, surtout mulards, qui sont utilisés pour le gavage des oies et qui sont d'ailleurs made in Asie. Les canards qui nous servent à faire du foie gras terroir sont originaires asiatiques parce que j'aime beaucoup le sujet des espèces qui viennent d'ailleurs. On raconte un peu tout et n'importe quoi et donc souvent les trucs tradis viennent d'ailleurs. Donc ces canards sont originaires d'Asie.
Alors je précise quand même que les poulets, dindes, foie gras sont-ils des oiseaux? Parce qu'en fait, en effet, certaines personnes, quand vous les dites, qui mangent un poulet, quand vous leur dites ah, tu n'aimes pas les oiseaux, ils bug. Ils ne comprennent pas du tout cette question. J'ai une amie qui est cuisinière, qui fait, bien sûr, et l'autre fois, elle avait fait sous des... Il se trouvait que j'étais là, hein, mais j'en ai pas mangé, mais il y avait des morceaux de poulet, et dessous, elle avait mis une farce, et je lui ai dit, qu'as-tu mis sous tes oiseaux? Vous voyez, je dis juste ce que c'est, et elle me regarde, et dit, mais de quoi tu me parles? Donc voilà, si vous aviez un doute, les poulets, les dindes, les nuggets et les roupettes, qui sont des testicules de coq, sont bien des oiseaux. Déjà, comme ça, donc oui, ce sont des oiseaux. J'ai mis derrière une espèce qui peut être classée espèce susceptible d'occasionner des dégâts, ex-nuisible, qui est un individu bernache du Canada. Peut-on aimer les oiseaux et les manger, les faire tuer? Oui, bien sûr. Vous avez toutes et tous la réponse, oui, mais quand ils sont un peu artificiels. Donc moi, ma petite contribution, je vous le rappelle, hein, c'est que vous avez vu ce matin, vous avez eu des gens qui sont vraiment impliqués depuis très longtemps dans l'antispécisme, etc. Et moi, j'apporte juste je fais un pont entre le naturalisme et l'antispécisme et le sentientisme. Donc oui, bien sûr, mais ceux-là sont artificiels, ils ont été créés par nous. Parce que je ne sais pas si vous le savez, mais ces animaux ont été créés à partir de ceux-là, qui viennent d'Asie. D'ailleurs, le poulet, l'emblème de la France, est une espèce asiatique. Mais eux sont naturels. Et là, c'est vraiment très différent. Ce qui est artificiel, c'est nous, et c'est pas bon, ça va pas. Alors que les coqs dorés, je vous ai mis une photo. Ah oui, c'est l'aire de répartition des nos poules. Les poules viennent toutes d'Asie du Sud-Est, donc y compris le coq sportif ou je sais pas quoi, l'emblème de la France. Et voilà, parce que là, la photo était vraiment très très belle d'un individu coq doré. Donc c'est l'espèce qui existe encore en Asie. Et donc, vous voyez qu'entre ce coq et le blanc qu'on a vu tout à l'heure, c'est nous qui les avons sélectionnés, comme ce qu'on a fait avec des chiens, des chats, des cochons, etc. Mais parfois, c'est pas évident aussi pour les gens, ils ne savent pas trop. Parfois, quand vous demandez, mais un chihuahua, ça vient d'où? Ben, ils peuvent se dire, ça a été trouvé dans un pays, par exemple, et on les a domestiqués alors qu'ils viennent des loups. Et puis, ce qui m'inspire aussi cette conférence, c'est que je ne côtoie que des amis des oiseaux, des ornithologues, donc qui adorent ça, qui font des kilomètres, qui vont parfois jusqu'à Ouessant en automne pour voir des individus hyper rares qui seraient envoyés par les grands vents dominants et qui tomberaient à Ouessant, mais qui seraient en fait des oiseaux américains. Mais du coup, ils peuvent dire j'ai vu cette espèce. Donc, bien sûr, ils vont voir des espèces en général qui sont rares ou des espèces qu'on trouve jolies et qui sont surtout originaires d'ici et naturelles. Donc ils vont beaucoup moins faire de sorties ornithologiques sur les pigeons bisets dans les villes. J'en ai jamais vu. Et encore moins, évidemment, dans les élevages. Je ne sais pas si vous voyez, ce sont des oiseaux enfermés. Et surtout, à la pause déj, on sort son petit sandwich quand on est ornithologue. Et qu'est-ce qu'on mange? Un oiseau. Ça arrive encore. Et je vous assure que c'est vraiment vrai. Je les côtoie. Voilà. Il y en a très peu qui ne mangent pas d'oiseaux. Dans ces naturalistes qui sont fans d'oiseaux et qui bossent pour la plus grande assoce de protection des oiseaux en France, ils mangent des oiseaux. Mais c'est des oiseaux qui n'ont aucune importance et c'est de ça dont je vous parle aujourd'hui. Alors je ne vais pas vous dire, et il y a plein de personnes, dont Johan, bien sûr, Victor, etc., Florence Delry, qui vous parlent beaucoup de ces choses, de qu'est-ce qui se passe dans notre tête, comment est-ce possible de pouvoir aimer les oiseaux et d'en manger. Je vais juste aller sur ma partie naturaliste, parce qu'en fait, les naturalistes, l'écologie, le ministère de l'écologie entretient cette forme de spécisme qui est de préférer les animaux libres, sauvages, rares, que les animaux communs qui se croisent comme vous autres, quoi. Voilà, des espèces envahissantes, qui pourtant sont nous. Ça, c'est étonnant. Bien sûr, ce qui est très fort, c'est qu'on est né dans un pays où on mangeait des oiseaux, et donc c'est normal, on nous a donné à manger des oiseaux, donc ça c'est très fort, et puis il y a plein d'autres choses. Mais se déculturer, c'est un des trucs les plus difficiles quand vous êtes né dans une eau
spécistes, c'est très difficile d'en sortir. Il faut vous voyez, on ne peut pas demander l'impossible aux gens, aux personnes. Et ça peut pas, se déculturer, c'est vraiment c'est le truc le plus difficile. Nous sommes des animaux de culture, nous sommes sociaux, nous aimons les choses que font les autres, on suit le groupe même si c'est pas cohérent et rationnel. C'est très puissant chez nous, et donc c'est penser à ça, se déculturer, c'est très fort. Donc quand on est dans une culture qui mange des oiseaux, c'est très difficile de s'en extraire. Moi, je vous parle de la culture naturaliste, et pour l'illustrer, j'ai mis un jardin d'Éden complètement fantasmé, avec deux personnes très claires quand même de peau, alors que le jardin d'Éden est né ailleurs. Et c'est vrai que le naturalisme vient beaucoup du fait que dans notre culture, on a un peu sacralisé la nature, au point qu'on en a fait un jardin d'Éden de façon... Parce qu'en fait, vraiment, quand on creuse le sujet des espèces exotiques envahissantes, par exemple, du pourquoi on ne les aime pas, mais en fait c'est vraiment quasi religieux, en fait, y compris des scientifiques et des biologistes qui travaillent sur ces questions. Il n'y a pas vraiment d'explication à la fin quand on creuse vraiment le sujet, donc c'est une forme de dogmatisme. Donc je l'assimile beaucoup à ce jardin d'Éden. L'appel à la nature, si vous n'êtes pas familier avec ça, c'est de considérer que tout ce qui est dans la nature est bien, serait bien. Forcément, on l'idéalise, cette nature, alors qu'il suffit de manger de la ciguë pour mourir. Donc vraiment, il y a 10 milliards d'exemples pour dire que la nature n'est pas idéale. Il s'y passe des choses d'ailleurs terribles, notamment de la prédation, mais dans tout ce qu'on entend généralement, la nature est toujours idéalisée, et c'est très fort. Et chaque chose aurait sa place. Vous voyez, dans les chaînes alimentaires. Moi, j'ai fait des animations nature longtemps sur la chaîne alimentaire. J'adorais dire que un tel mange ceci, mange cela, mange cela. En revanche, la chaîne alimentaire, c'est quand c'est nous qui sommes concernés, là, c'est plus OK. Est-ce que toutes les personnes qui font comme ça, qui mettent la nature comme quelque chose de sublime, laisseraient leurs enfants se faire manger par un prédateur quand ils vont en rando dans un pays avec des prédateurs? Bien sûr que non, on est les premiers à s'être retirés de la chaîne alimentaire. Et en fait, à cause de ce mot nature, eh bien, c'est pas nous. Donc on ne s'intègre jamais dans les réflexions. Quand on parle de la nature, on n'y est jamais dedans. Bien sûr qu'on n'a pas envie d'être une proie. En revanche, on est encore beaucoup des prédateurs, mais on n'a pas envie d'être une proie, on n'a pas envie d'être mangé par les parasites, par tout ce que vous voulez, par les maladies. On va se soigner dès que ça ne va pas. Donc on n'est pas du tout OK pour être dans la nature finalement, malgré tout ce qu'on voudrait nous faire croire. Et souvent, le naturel est opposé à l'artificiel, et il y a des choses très dichotomiques. Donc ce qui est naturel est bien, ce qui est naturel... le bio, ce serait naturel, le non-bio, ce serait artificiel, bien, mal, harmonie, chaos. Et puis jusque des choses très New Age, c'est une refuge, inspiration, voie, modèle. Enfin, vous voyez, quand on parle de la nature, c'est toujours un peu idéalisé. Alors que pourtant, au quotidien, on s'en éloigne toujours. Âme, corps, je ne sais pas si vous arrivez à lire, et beaucoup équilibre, déséquilibre, mais je vais vous montrer des mots importants qui entretiennent ça. Et donc, d'une certaine façon, l'écologisme, qui est vraiment, pour moi, vient de l'appel à la nature, comme quoi la nature serait merveilleuse. Alors, c'est tellement profond que c'est peut-être parce que la nature nous nourrit. En effet, on mange des trucs qui de nos environnements. C'est vraiment un truc que j'aimerais quand même approfondir, parce que c'est tellement profond en nous. Et donc l'écologisme serait quand même en opposition à l'animalisme. Donc l'écologisme, c'est le tout, c'est une approche holistique avec les espèces, les individus qui seraient en harmonie et qui seraient tous interconnectés, versus l'animalisme qui, lui, se consacre aux individus. Ça, c'est pas intuitif. Quand on est biologiste, quand on travaille sur la biodiversité, on n'est pas sur les individus. Et puis, c'est quand même un peu conservateur. Et d'ailleurs, une des plus grandes associations dites de protection de la nature s'appelle l'Union internationale pour la conservation de la nature. On veut vraiment la conserver telle qu'elle est, telle qu'elle a été. Alors, je sais, ils n'ont pas de date, hein, évidemment. On ne sait pas quand, c'est quelle nature, à partir de quand. Quand a-t-on été influent? Quand on était sapiens, quand on était, je ne sais pas, avant.
Aucune idée versus le libéralisme. Alors le libéralisme, je ne vais pas tellement plus loin parce que ce n'est pas mes domaines de compétences, mais celui qui a donné les droits de l'homme, quoi. Centré sur les individus, l'intérêt des individus. On est tous et toutes égaux, en droit désormais. Et puis dans ce monde-là, il y a quelque chose de très très puissant, c'est l'espèce. Là, ça pourrait être écrit en anglais, mais les Anglais l'écrivent comme en latin. Ça vient de species, le spécisme vient de ça, mais l'espèce, c'est vraiment très puissant. Dans le monde naturaliste, c'est vraiment quelque chose d'important, incroyablement important. Il y a l'inventaire national des espèces, on focalise quand quelqu'un est bon en oiseaux, c'est quand il connaît les espèces, même s'il ne connaît pas forcément leurs mœurs, leurs us et coutumes, de ce balbuzard pêcheur par exemple. Mais en revanche, il a reconnu, ou elle a reconnu un balbuzard pêcheur, et là vraiment elle est hyper forte en oiseaux. Vous voyez, alors que, bon. Mais donc il est très puissant et en fait quand on creuse, l'espèce c'est un concept qui a été mis au point par Carl von Linné, un Suédois, en 1735, à une époque où tout le monde croyait encore en un dieu monothéiste, et d'une certaine façon il a fait le catalogue de dieux. Homo sapiens c'est une espèce, n'importe quel Pika Pika Lapi c'est une espèce, et en fait on les a un peu figés, comme si on faisait le répertoire des dieux, et surtout comme si on ne savait pas que les choses évoluaient. Et on est tout le temps entouré des mots de la création divine. Vous entendez toujours la stratégie dans la nature, des choses comme ça, comme si, vous voyez, un renard s'était dit, je vais faire des enfants qui seront ceci ou cela. En fait, il n'y a pas de stratégie dans la nature. Les choses arrivent par hasard et sans aucun sens. Et pourtant, vous l'entendez, mais vous l'entendez aussi de la part de scientifiques qui utilisent le mot stratégie, alors que l'évolution n'a aucune stratégie. Il n'y a pas de stratégie. Mais c'est un peu toujours cette idée de création originelle. Les inventions de la nature. Vous voyez, comme si la nature avait inventé quelque chose. Les équilibres, ça c'est très très fort, très puissant encore. Et du coup, quand les frelons à pattes jaunes arrivent en France, ils vont déséquilibrer la nature. Et vous voyez, c'est Homo sapiens qui me dit ça. Vous voyez, les habitats d'Homo sapiens, et ils me disent, oui, ça va déséquilibrer la nature. On n'est jamais dans le tableau. Ça n'a aucun sens. Et puis, sachez qu'il y a toujours des déséquilibres. Il n'y a pas d'équilibre dans les environnements. Vous entendez souvent aussi l'évolution a fait des essais-erreurs, comme si l'évolution essayait quelque chose, et puis du coup, ça reste ou ça ne reste pas. Vous entendez qu'un phasme mime une branche. Vous voyez, c'est comme s'il avait regardé une branche en se disant tiens, je vais devenir branche. Non, il est arrivé branche sans aucun sens et il reste, il n'a pas mimé. Mais pourtant, on parle de mimétisme. Donc on est toujours en train d'entretenir cette idée. On parle bien sûr beaucoup des espèces, qui est un concept. Et je vous invite à aller voir le travail de Réfuté sur l'espèce ou de Guillaume Lecointre, puisqu'elle elle en a sorti 34 définitions. Donc l'espèce, on ne sait pas vraiment ce que c'est. C'est un concept. Vous entendez aussi il y a toujours une intention. Vous voyez, le tigre est rayé pour se confondre dans les herbes. Bon, là, ce que j'ai dit, c'est comme si je pensais à l'idée d'une création, qui avait une intention. En fait, le tigre est arrivé rayé un jour, il s'est dit mince, j'ai des rayures, puis ça lui a permis de mieux chasser. Et puis c'est resté. Mais parfois, il y a des trucs qui étaient bien, qui ne sont pas restés. Enfin, il n'y a jamais de sens dans l'évolution, mais ce n'est pas intuitif. Et puis, bien sûr, la nature serait soi-disant bien faite. Donc j'ai parfois une illustration avec plein de choses vraiment nulles dans la nature, à commencer par la prédation, les orages, les personnes malades, etc. Et l'amour j'en avais parlé aux estivales, l'amour des espèces va jusqu'aux cocheurs-cocheuses. Je ne sais pas si vous avez déjà entendu parler de ça. Bon, alors ça m'embête quand il y a plein de gens il n'y a pas plein de gens, mais qui font ça, genre oui, bien sûr. Dans les ornithologues, il y a des gens qui ont une liste, d'ailleurs je vous la mets là. Par exemple, ce livre-là, il a des noms d'espèces, donc il a je ne sais plus combien d'espèces d'oiseaux dans le monde. Peut-être que, voilà, en France, il y en a environ 400. Et c'est la liste de tous les oiseaux, et il y a juste le nom de l'espèce et une petite case blanche à côté pour que vous puissiez cocher quand vous avez vu l'espèce. Et donc des gens vont dans le voyage dans le monde entier, payent des piroguiers ou des piroguières, je ne sais pas si ça se dit, qui vont voir dans les mangroves, chercher l'espèce rare. On en est à ce point, et parfois ils la voient, ok, ils cochent, ils repartent en France. Et voilà, c'est fait, c'est bon.
Ça va jusque-là. Tout le monde n'est pas cocheur ou cocheuse, mais ça existe. Pour vous montrer que c'est vraiment important cette notion d'espèce. Alors avant, il y avait la nature, on n'était pas du tout dedans. C'était les autres animaux et nous, l'environnement. Il y a le mot biodiversité et vivant. La biodiversité, c'était un peu la nature avec nous dedans, un peu technique. Mais quand on creuse le concept de biodiversité, il n'est pas non plus très très solide. Vivant, c'est pareil, c'était peut-être pour changer de nature. Parce qu'il y a une personne que je ne citerai pas qui aime trouver des nouveaux mots pour des vieux concepts. Voilà, ok, j'ai vu des sourires. Il y en a qui savent de qui je parle. Enfin, il y a des personnes qui sont vraiment très fans de nature et qui essayent de trouver des nouveaux mots. Et c'est vrai que le vivant est sorti depuis ces dernières années, mais c'est très récent. Alors c'était un peu nous dedans, mais quand même, on n'est quand même toujours pas dedans, puisque les frelons à pattes jaunes ou les perruches à collier ou je ne sais quoi qui viendraient d'ailleurs, viendraient déséquilibrer soi-disant la nature. Mais si elles viennent déséquilibrer des forêts plantées par nous, comme les forêts sont déjà déséquilibrées, pourquoi elles déséquilibreraient? Et puis si on est un grand singe hominidés, qu'on est dans la nature. Enfin, vous voyez, quand vous creusez, il n'y a rien qui va. Et puis surtout, ces individus de ces espèces domestiques, je ne sais pas où on les met. Donc j'ai mis un poulet avec un point d'interrogation. Est-il... Alors il y a quand même des fans de biodiversité domestique, ça existe. Mais c'est plus pour la collection, vous voyez, comme des timbres. Et puis, il y a le sentientisme et l'antispécisme. Et là, je vous mets quelqu'un qui est à la renverse, ça pourrait être moi. Parce que quand vous réalisez qu'en fait, ce qui est important, ce qui nous entoure, ce sont des individus comme vous et moi, que nous sommes partis, avec nos critères écologiques, nous sommes la pire des espèces sur Terre, et pourtant, dès qu'on est malade, on va bien sûr se soigner. On ne se régule pas, vous êtes d'accord? Il n'y a pas de campagne de régulation d'Homo sapiens, alors qu'avec des critères écologiques, nous sommes la pire. Pour nous, avec nos critères, quand on décrit une espèce, vraiment la pire du pire, on décrit exactement qui on est, nous. Et pourtant, on ne l'applique pas aux autres. Le sentientisme, c'est considérer dans la vie les êtres, les individus qui sont sentients. Sentient, c'est beaucoup plus fort que sensible. C'est avoir savoir qui on est, se voir le monde à la première personne, avoir des émotions négatives, positives. Je vous invite à creuser si vous ne connaissez pas ce terme, mais c'est un terme qui s'impose de plus en plus. Et puis l'antispécisme, c'est être contre la ségrégation arbitraire qui dit qu'il y a des hiérarchies entre les espèces. Eh bien, c'est pas écologique comme approche, c'est pas naturaliste, et c'est très, très renversant. Et du coup, bien sûr, avant, je ne voyais que le lion, où j'ai pas trouvé une belle photo d'un, je sais pas, parce que je préférais les espèces locales, donc un renard qui va choper un campagnol terrestre par exemple. Et bien sûr, on ne voit, enfin voilà, on ne voit plus que la victime, qui pourtant avant n'était que de la nourriture pour lion. Mais sur cette photo, je la vois très différemment maintenant. Je ne vois plus que cette pauvre gazelle peut-être de Thomson, une jeune, souvent les jeunes ou les vieilles. Les vieux se font manger. Et lui, c'est pas de sa faute, il est prédateur, mais voilà, il me fait plus trop, voilà, c'est moins symbolique. Et l'approche scientifique et antispéciste, alors on va dire, si on remplaçait antispéciste par antiraciste, c'est l'approche qu'on essaye d'avoir nous entre nous. On a au sein de l'espèce humaine une approche sentientiste. C'est ça qui est vraiment pas juste vis-à-vis des autres sentients, c'est qu'on agit de façon sentientiste avec nous. On va essayer de considérer le mieux possible. Le monde n'est pas parfait, et il y a plein de pistes d'amélioration pour que tout le monde aille bien, mais on a une approche sciententiste avec nous, et antiraciste en théorie, antisexiste, mais pas avec, mais rarement avec les autres animaux. Alors peut-être qu'on ne sait pas que les autres animaux sont sentients, mais ce n'est pas tout à fait vrai, puisque ça a toujours été un problème pour Sapiens de tuer d'autres animaux, puisqu'on a toujours vu qu'ils n'avaient pas envie, ils pleuraient, ils avaient mal, ils nous échappaient. Donc il y a même des vagues de végétarisme au cours de l'histoire d'Homo sapiens. J'ai même appris que le chamanisme serait né, donc je parle New Age et ésotérisme, serait né de notre culpabilité à tuer des non-humains. Et du coup, on va demander aux esprits pardon. Vous voyez, ça a toujours été un problème pour nous quand même. Et moins depuis qu'on l'a industrialisé chez nous. Mais on ne le fait pas comme nous, on ne le fait pas comme avec nous, parce qu'on a une forme de misanthropie. On ne nous aime pas trop, les misanthropes, c'est qu'on n'aime pas trop les humains, les humaines. Donc ce qui est artificiel, c'est pas chouette.
c'est pas trop chouette et on s'aime pas trop finalement. Parfois, on ne s'aime pas trop. En tout cas, quand on parle de nature, on est assez misanthrope. Et puis, si on commence à... Et ce serait dénaturer la nature. Vous voyez, un poulet, c'est d'une certaine façon, on a dénaturé la nature. D'ailleurs, souvent, des espèces domestiques, quand elles s'échappent, on dit, oh là là, elles risquent de polluer, elles pourraient se croiser avec d'autres espèces. En fait, ça dénaturerait la nature, finalement. Donc on n'est toujours pas, nous, des homo sapiens naturels, parce que si on était complètement 100% des grands singes, considérés comme ça, ben, ce qu'on fait serait naturel, quoi qu'on fasse. Même quand on crée une race, une variété d'animaux domestiques. Et on dévalorisait la nature. Et du coup, voilà pourquoi aussi, quand vous commencez à parler d'interventionnisme dans la nature, d'aider les animaux libres qui iraient pas bien, de soigner des espèces, de mettre des vaccins dans la nature, on l'a quand même fait pour les renards, mais parce qu'ils avaient la rage. Je ne sais pas si vous savez, mais on a vacciné les renards qui avaient la rage, parce que la rage nous atteignait. Là, ça nous atteignait, nous. En revanche, pour d'autres maladies qu'ont les autres animaux, on n'a pas envie d'intervenir. Tout ce qu'on ferait, ce ne serait pas très valorisant. On dévaloriserait cette nature qu'on idéalise encore et toujours. Peut-on aimer des espèces d'oiseaux et en faire tuer d'autres? Donc toujours une bernache du Canada. La réponse est oui, ou la réponse est non. Je vous le remets. Vous voyez, c'est assez facile d'ailleurs, je vais vous faire jouer après. Ça c'est oui, ça c'est non. Les deux sont des ibis, appartiennent au même groupe, ils ne sont pas du même genre, je ne pense pas, mais c'est de la famille des ibis. Donc je vous le remets, lui, oui, c'est ok, on peut le tuer, tout le monde s'en moque parce que personne ne s'intéresse. Il y a peu de gens qui s'intéressent aux animaux libres qui vivent autour de nous. Et les naturalistes, même s'il y en a quand même quelques-uns qui ont un cœur qui bat, ne sont pas tous OK pour tuer des ibis sacrés du Nil, qui se sont échappés du parc de Branferré en Bretagne. En revanche, si vous touchez une plume d'un ibis falcinelle, là, vous pourriez aller même en prison, c'est une espèce protégée. Donc je vous le refais, oui, et ça c'est non. Et pourtant, ce sont deux ibis. Et ça, c'est une approche écologique, c'est normal. Pour des écologues, des amoureux des animaux, des amoureux de la nature et des oiseaux, c'est normal. Il y a quand même beaucoup qui s'opposent à l'abattage des ibis sacrés du Nil, quand même. Parce qu'ils sont grands, parce qu'on s'est dit que, je sais pas, puis je pense qu'il y en a une partie, c'est parce que les ibis sacrés du Nil mangent des écrevisses américaines, horribles, qu'on a introduites. Et du coup, là, bon, là, c'est OK, ça va. Vous voyez, c'est comme si les frelons à pattes jaunes, en fait, s'étaient attaqués aux moustiques tigres. On laisserait les nids. C'est aussi simple que ça. Les frelons à pattes jaunes s'attaquent aux moustiques tigres, on laisse les nids. Vous voyez le... Enfin, vous allez, je vais redire. Donc oui, non. Alors là, je vous refais un test pour voir, à votre avis, ça c'est oui ou ça c'est non. C'est un grand... C'est non. Oui, vous avez raison, c'est non. Donc ça, c'est pas OK. Alors en plus, je suis allé chercher il est de la famille des poules, de la grande famille des poules. Là, je vous ai trouvé 3 individus de la grande famille des poules. Donc ça, c'est une poule sauvage, on peut dire. C'est un grand tétras, ça c'est non. Vous n'avez pas intérêt à le faire, vous iriez en prison. Alors vraiment, là, ils rigolent pas avec ça. Ça, c'est oui ou c'est non? Donc même famille. Bon, ça c'est trop facile. OK, c'est oui. Et puis là, de la même famille, ça c'est oui ou c'est non? Alors j'ai mis oui et non. Oui, bien sûr que pour le plaisir de la chasse, aller tuer des non-humains le week-end ou le mercredi avec ses copains, ses copines, c'est oui. En revanche, les naturalistes, c'est quand même un oiseau un peu sauvage. Donc voilà, on est plutôt... voilà, la LPO, la Ligue pour la protection des oiseaux, ne va pas s'arc-bouter pour qu'on tue et va même dénoncer le fait qu'on relâche 10 millions de faisans de colchicte chaque année. Donc un animal en plus qui vient d'Asie, originaire d'Asie. Dans la nature, ça, on ne s'offusque pas. Mais ils sont chassables. Donc, oui. Celui-là, si vous ne le voyez pas au loin, c'est un des plus beaux oiseaux d'Europe. C'est un pigeon biset qu'on trouve en ville. Donc ça, c'est oui. Bien sûr, il y a des protectrices des pigeons, mais bon, on peut en réguler certains dans une approche écologue. Et celle-là, je ne sais pas, il n'y a que Wamgi qui pourrait la reconnaître. Ça, c'est oui et non. C'est surtout non, parce que les naturalistes, comme elle est rare,
Donc je vous ai aussi mis des animaux de la même famille, très proches. Hein. J'ai mis un pigeon biset et un exemplaire de tourterelle des bois. Et là, vraiment pas touche. C'est hyper rare, c'est hyper joli, c'est tout mignon et tout. Là, vraiment pas touche. En plus, elles sont difficiles à voir. Mais oui, parce qu'elles sont encore sur la liste des espèces chassables. Donc c'est les deux. Vous voyez, pour les ornithologues, c'est vraiment niette. En revanche, pour le monde de la chasse, c'est OK. Oui, ça c'était une petite pique pour mes amis entomologistes qui aiment les insectes, qui les adorent. Je vous le remets, là il est en train d'en attraper et il les adore. J'exagère, on essaye de moins les épingler, mais je vous parle d'oiseaux, mais je peux vous parler d'insectes ou d'autres choses, de mammifères, puisque même les mammalogistes sont OK pour bien sûr tuer des mammifères qui ne seraient pas d'une bonne espèce, nés dans une bonne espèce. Et puis, je ne sais pas si vous savez, mais quand on aime la nature et qu'on est gestionnaire d'une réserve naturelle, il y a un moment donné, on a trouvé qu'un espace était sauvage, avec de la biodiversité, tout, c'est des choses rares. Et là, on va décréter que c'est une réserve naturelle. Souvent, c'est un ancien marais salant, une ancienne carrière, un truc anthropique, fait par les humains. Et ensuite, une fois qu'on a décrété que c'était une réserve naturelle, ben on pond des plans de gestion pour la maintenir comme on l'a trouvée en l'état. Donc dès qu'une réserve est décrétée naturelle, elle ne devient plus naturelle, puisqu'on ne la laisse pas évoluer du tout, on fait tout pour que si on a trouvé telle plante, tels animaux, on va faire en sorte que... Alors, je ne balance pas le bébé avec l'eau du bain, ça a apporté des choses intéressantes, de fait de protéger des espaces où quand on n'y pensait pas, etc. Mais voilà, c'est pas forcément une approche que j'apprécie, mais voilà, sachez que même quand on aime la nature, on est toujours en train de la gérer et c'est logique écologiquement. En revanche, ce qui n'est pas donc c'est logique, j'ai inventé le mot, je crois. Donc ça, c'est logique écologiquement, mais pas scientistement. Il faut que je m'entraîne à le dire. Pas scientistement, vous voyez, j'y arrive même pas. Et pourtant, avec nous, je vous le redis, ça c'est les droits de l'homme, on a une approche scientiste. Donc avec nous, espèce Homo sapiens, hominidés, de la famille des hominidés, on a en fait une approche scientiste. Chacun, chacune est libre, doit être en bonne santé. On est traité, a priori, bien sûr, on aimerait au moins sur le papier qu'on soit traité de façon égale. Mais avec cette histoire de nous en haut de l'arbre du vivant, je ne sais pas si... Bon, c'est un vieil... Mais c'est pas si vieux, c'est 1700 et quelques. L'homme est là, il y a les grands singes dessous, les insectes sont en bas, on est en haut. On a quand même toujours cette vision qu'on est en haut, on est une création formidable et qu'on peut faire absolument nimp des autres animaux. Et ça, c'est vraiment mon constat. C'est que si vous n'êtes pas de l'espèce Homo sapiens, bon, il y en a qui font nimp avec les Homo sapiens, on est d'accord, mais dans l'ensemble, on aimerait on tend vers, dès que vous n'êtes pas dans notre espèce, et vraiment sachez-le que même d'un point de vue écologique, en fait, je trouve, là ça n'engage que moi, pas les assos pour lesquels je suis bénévole, on fait n'importe quoi. C'est-à-dire que c'est comme bon nous semble. En fait, dès que c'est hors de l'espèce humaine, même quand vous entendez ça c'est protégé, ça c'est à réguler, ça c'est... Ben, en fait, d'un point de vue égalitariste, d'un point de vue scientiste, d'un point de vue antispéciste, c'est n'importe quoi. Je vous donne des exemples. Bon, alors je ne sais pas quelle heure, en plus après il y a Gladys, là ça y est, elle bouge. Ça y est, après vous avez Gladys. Oh non mais ça va. Donc l'espèce en plus c'est une discrimination arbitraire, c'est complètement injuste et inégalitaire, alors que la sentience, on peut rentrer dans une considération morale. Bon, j'avance vite, mais c'est des sujets fantastiques. Toujours un exemplaire de Bernage du Canada, et donc des exemples de nymphes. Donc il y a des espèces qui sont décrétées protégées, d'autres des espèces qui sont protégées, décrétées gibier, d'autres ésodes, espèces susceptibles d'occasionner des dégâts. C'est ce qu'on appelait nuisible, ça commence à remonter, on ne dit plus nuisible, ou domestique. Et que vous réalisiez bien, alors peut-être que c'est bien sûr familier pour vous tous,
c'est que l'espèce, c'est tous les individus. Vous voyez, c'est comme si, à partir d'un Homo sapiens, voilà, pris au hasard, celui-là qui fait, je sais pas, une connerie, ben on va stigmatiser les milliards d'autres individus de l'espèce. Quand on décrète que les pigeons ramiers sont susceptibles d'occasionner des dégâts, on va mettre une étiquette, on marque à la culotte tous les individus de cette espèce dans tout le département, par exemple, voire dans tout le pays, ce qui n'a aucun sens. Je vais revenir sur les ésodes, et donc ce seraient tous les frelons à pattes jaunes qui seraient d'affreux jojo, qui détruiraient l'apiculture, pareil. Mais ça, c'est important, c'est quand vous entendez espèce protégée, c'est tous les individus de l'espèce, à partir de cas particuliers pourtant. Donc là, je vous remets par exemple des ésodes, espèces susceptibles d'occasionner des dégâts, avec des ragondins, par exemple, des renards ou des corneilles noires, des renards roux. Vous voyez, j'essaye d'être sur l'espèce. Vous voyez, mon travers naturaliste, je vous dis pas renard, mais renard roux, parce que je sais qu'il y a différentes espèces de renards. Vous voyez, ça c'est un travers, c'est pas très. Je pourrais vous dire un canidé plutôt. Enfin. Mais vous voyez, il y a quelques renards dans un département qui vont attraper des poules, et à partir de ces individus, on va décréter dans le département qu'ils sont ésodes. Oh là là, qu'est-ce qu'il y a comme dégâts cette année? Et donc tous les individus. Vous vous rendez compte, même le renard qui n'aura jamais touché une poule de sa vie, qui d'ailleurs dans sa famille culturellement ne mange pas de poules, ne s'approche pas des humains, des humaines, etc., eh bien il peut prendre un coup de fusil. C'est d'une violence absolument extrême, cette notion d'espèce, de stigmatiser tous les individus qui appartiennent. Voilà, comme si tous les dragondins faisaient des trous sous les routes ou sous nos ouvrages d'art. Vous voyez que... et pendant ce temps-là, on va voler des castors, les réintroduire, les castors qui coupent des arbres aussi. Bon, vas-y doucement, François. Alors là, c'est la pire des catégories. C'est vraiment, je vous souhaite pas, si vous vous réincarnez un jour en non-humain, ne choisissez pas une espèce espèce exotique envahissante. Ça, c'est vraiment, vous êtes foutus toute l'année. Parce que chassable, c'est que pendant la période de chasse. Gibier, c'est que pendant la période de chasse. Ésode, ça peut quand même être toute l'année. Mais là, c'est n'importe qui. Voire, on peut même encourager la population, comme par exemple avec les frelons, à mettre des pièges. Vous voyez, on peut dire à tout le monde, allez-y, tuez des imaginez, alors vous voyez, quand c'est des petites bêtes, on s'en rend pas très... Non, c'est un autre sujet. Pardon, on ne s'en rend pas compte, j'allais vous parler des loups. Donc de espèce, vous savez ce que c'est maintenant. De exotique, ça veut dire qui vient d'ailleurs. Je vous ai pris une espèce complètement au hasard, qui est exotique. Seulement, elle est arrivée il y a 50 millions d'années environ en France, et c'est nous qui faisons les critères, donc on ne sait pas décréter espèce exotique. D'accord ? Il faut avoir... faut que ce soit arrivé pour les animaux il y a moins de 10 000 ans. Là, vous êtes exotique, et pour les plantes, c'est l'an 1500. Il y a quand même des critères voilà, qu'on a mis pour X raisons. Donc, on n'est pas décrété espèce exotique. Vous voyez, je ne suis pas un Africain, par exemple. Là, ça y est, je suis, avec nos critères, je suis européen. Et envahissante, c'est une espèce qui s'installe quelque part, qui se reproduit, qui fait des enfants, qui nourrit sa famille et qui prend la place de... C'est ça, envahissante. Et le pire du pire, c'est quand elle nous gêne ou qu'elle prend la place des autres. Là, c'est vraiment prendre la place de... Vous voyez, les tortues de Floride prendraient la place des cistus d'Europe. Je vous parle de tortues. Les mésanges à collier, les perruches à collier prendraient la place de... et tout, alors que ça n'existe pas. Mais surtout, c'est l'espèce qui fait ça qui me dit que c'est une espèce exotique envahissante. C'est surprenant, nous ne sommes jamais dans la nature. C'est pour ça que non seulement je suis déculturé, débaptisé de la nature, je ne suis plus en religion avec la nature, et parce que la dichotomie est toujours trop forte. Nous ne sommes jamais dans la nature. Pourtant, c'est des choses qui sont entretenues, y compris par l'instance officielle de la biodiversité en France, l'OFB, qui est vent debout contre les espèces exotiques envahissantes et qui continue un discours extrêmement guerrier. Et alors du coup, quand on n'est pas compétente, c'est pas facile. Du coup, le là, c'est pour ça que je leur en veux un peu, parce que celles et ceux qui donnent le là en France, c'est des personnes très spécistes et qui nous feraient croire qu'il y aurait des bonnes et des mauvaises espèces. Et d'ailleurs, à propos des espèces exotiques envahissantes, les responsables, c'est eux, LE,
Depuis toujours, nous avons transporté des espèces avec nous, volontairement ou non, et les autres espèces se baladent, etc. Mais c'est quand vous entendez les espèces exotiques envahissantes sont là responsables de la, je sais pas, xème cause de la disparition de la biodiversité, non. Un ragondin n'a jamais demandé à être volé au fin fond du Chili pour qu'on découpe ses familles et en fasse des manteaux. Les frelons à pattes jaunes n'ont pas demandé à ce qu'on achète une petite poterie pour bonsaï et qu'on la déplace dans cette poterie dans le Lot-et-Garonne. C'est l'origine de ça. Les perruches étaient tranquilles au Sri Lanka, elles n'ont pas demandé à ce qu'on les vole et ce qu'on les amène contre leur... Ce sont des descendants d'animaux qui ont été volés dans leur pays, n'ont pas demandé. Donc les responsables, ce sont soit nos introductions volontaires, parce qu'il y en a eu des volontaires, à un moment c'était la mode d'introduire des espèces exotiques, ou surtout nos introductions involontaires. Mais c'est nous les responsables, ce n'est jamais mis dans les communications. C'est la faute des ragondins, pas la nôtre. Oui, et donc c'est nous avec nos déplacements à pied, en route, avion et surtout bateau, beaucoup, notamment. Et puis parfois, quand je vous dis qu'on fait nimp, 5 minutes. Ok. Comment? Ouais, quand je vous dis qu'on fait nimp, on a une qui vient même sur nos genoux, qu'on nourrit avec des produits industriels et d'autres animaux non humains d'ailleurs. Et elle est roi, elle est reine. C'est étonnant. Et en fait, pourquoi je dis que c'est une tous les chats domestiques sont issus des chats gantés des déserts d'Égypte et du Moyen-Orient. Tous les chats domestiques, ils ne sont pas issus de l'espèce libre et autochtone qui sont les chats forestiers qui vivent dans les forêts de l'Est de la France. Donc ils sont, et puis alors ils sont une espèce, ils sont exotiques et ils sont envahissants puisque c'est les plus grands tueurs d'espèces protégées. C'est pas du tout pour blâmer les chats, c'est juste pour rappeler qu'on fait nimp parce que les chats ont un impact incroyable. Donc les amoureux de la biodiversité devraient et pourtant on en parle beaucoup chez les amoureux de la biodiversité des chats, mais on ne peut plus tuer les chats qui redeviennent libres, qui s'appellent des chats arrêts, parce que parfois on les abandonne ou ils font des petits, ils redeviennent, donc ils vont se balader tout seuls, on appelait ça des chats arrêts. Vous voyez, un chat ganté, domestiqué par Sapiens, qui redevient on l'appelle ça un chat arrêt. Et jusqu'en 87, chose à peu près logique et rationnelle, on pouvait le tuer à la chasse parce qu'il avait un impact sur les autres animaux. C'est pour ça qu'on tue des putois, parce qu'ils ont un impact sur les animaux qu'on veut tuer nous-mêmes. Les putois mangent des perdrix, comme on veut tuer nous-mêmes les perdrix, on tue les putois. Et donc c'était un peu logique, mais alors tant mieux pour eux, c'est génial pour les chats, mais on ne peut pas les tuer depuis 87 parce que on les aime bien. Voilà, c'est juste pour ça. Vous voyez, il n'y a aucune rationalité. Quand je vous dis qu'on fait vraiment nimp, non, on ne fait pas nimp de les protéger. Je suis choqué pour protéger tous les non-humains, bien sûr. Alors, il y a un peu de tribalisme. Ils sont rentrés dans notre tribu, j'accélère, et bien sûr du spécisme. Et alors là, les domestiques, c'est une catégorie épouvantable, puisque dans les domestiques, ceux qu'on tue le plus, ce sont des poulets, des canards, des dindes et des poules. Donc ce sont des oiseaux qu'on plus, donc c'est la catégorie la pire du monde, voilà, c'est d'être domestique, fabriqué par nous, qui c'est fait pour. Vous voyez, et voilà pourquoi une personne qui aime les oiseaux peut manger une poule, parce que c'est fait pour. Elle n'a pas sa place dans les écosystèmes, etc., etc. Donc vous pouvez manger par exemple aussi. Vous voyez, c'est une question qu'on peut demander aux. Et puis quand ça nous arrange, en revanche, les espèces domestiques, c'est OK. Par exemple, les abeilles domestiques, ça c'est OK, on en met partout, on les a croisées. On a fabriqué une variété en 1930 à Buckfast, c'est celle qui est la plus répandue, en prenant des reines de partout, de plein de pays, pour faire des individus qui produisent beaucoup de miel, qui sont peu agressifs. On les appelle des abeilles domestiques, on les lâche, on les met absolument partout. Elles embêtent tous les autres insectes, pollinisateurs, tout ça, mais tout le monde s'en fiche. Et puis les gens ne sont pas très entomologistes sur les bords. Et puis du coup, en revanche, les frelons à pattes jaunes, quand ils nous empêchent d'exploiter tranquillement les abeilles domestiques, eh bien on les piège. Alors ça change un peu le monde apicole, mais quand même, le monde apicole a demandé aux citoyennes de mettre des pièges partout. C'est complètement incroyable. Et dans les pièges, il y a des milliards d'autres animaux que des frelons à pattes jaunes. Et tout ça, pourquoi? J'adore cette photo qui montre le non-consentement. Et qui est, alors que quand vous voyez la petite tenue d'apiculteur, d'apicultrice qui est passée vous voyez, c'est bucolique, ça paraît, oh, c'est super, c'est une activité nature et tout, ça dit juste, je suis pas OK.
Vous voyez, le fait d'avoir, comme quand vous attaquez un nid de frelon, un nid de guêpe, vous mettez une tenue, c'est la tenue du non-consentement. Et voilà, mais c'est pas facile de se déculturer. Et je termine avec cet exemple qui est vraiment jusqu'au boutiste. Nous avons introduit, parce qu'on les trouvait beaux, des hérisses matures à des canards d'Amérique, peu importe le nom, des canards américains. Certains d'entre eux se sont échappés, donc les plus vaillants d'entre eux, les plus malins, enfin je sais pas, voilà, se sont échappés. Et puis ils ont commencé à s'installer en Europe. Et là, ça c'est pas du tout OK. Et donc celles et ceux qui les tuent, parce que il n'y en a pas tant que ça, celles et ceux qui utilisent un fusil à lunettes, ce sont les protectrices de la nature. C'est eux qui ont décidé d'éliminer jusqu'au dernier les canards Eris matures rousses. Et pourquoi? C'est ça qui est le pire. C'est parce qu'en Europe, donc, ils ont décidé l'éradication, c'est un projet européen, tous les ornithos sont d'accord, les ornithologues, non. Les instances ornithologiques sont OK. Bien sûr que non, tous les ornithologues ne sont pas forcément OK. Et pourquoi on a décidé de l'éradiquer complètement, cette espèce exotique envahissante? C'est parce qu'il reste en Europe des hérissons matures à tête blanche, dans le sud de l'Espagne, qu'on a fait reculer d'ailleurs parce qu'on les chassait, et ils risqueraient de se croiser entre eux. Ils peuvent se croiser entre eux. Et du coup, ça ferait des bâtards, ça ferait des trucs pas purs. Donc ça, c'est pas du tout OK. On perdrait l'espèce Eris mature à tête blanche. Vous voyez, la notion d'espèce, si elle est forte. Et donc, on éradique, on tue. Et donc, c'est pareil avec les visons d'Europe et les visons d'Amérique. On est en train de tuer des visons d'Amérique parce qu'on veut des visions d'Europe. Alors, c'est un cas un peu extrême, oui, qui illustre de façon extrême ce que c'est que la protection des espèces et de la nature, c'est vrai, mais c'est tout à fait... voilà, bon, bref, c'est une réalité. Donc les matures à tête blanche, en plus, franchement, avec ce gros bec là, enfin bon, bref, on a dit pas le physique. D'ailleurs, je ne sais pas pourquoi vous rigolez à cette mauvaise blague de ma part, parce que ça c'est important pour moi, parce que j'aime beaucoup les insectes, aussi les arachnides, tout ça, donc vraiment j'insiste sur pas le physique avec les non-humains. Et donc, je ne sais pas si vous le savez, mais bien sûr que tous ces oiseaux sont des personnes non humaines sentientes, hein, qui ont autant envie d'exister que vous et moi, le plus longtemps possible. Et il y a un truc qu'on ne fait pas assez, c'est de s'inclure, de se regarder. Qu'est-ce qu'on a fait avec notre espèce? Qu'est-ce qu'on fait avec notre espèce? Et du coup, qu'est-ce qui serait juste de faire avec les autres espèces? Et à chaque fois qu'on me dit c'est envahissant, ça... Vous voyez, ou c'est ceci, ou c'est cela, ou c'est fait pour. Vous voyez, si vous retournez le miroir, la personne. Et en fait, on parle de nous quand on déteste les autres animaux. Quand on parle de poulets, en fait, on parle de nous. On est un peu plus. On ressemble davantage à des poulets, nous, qu'à des gypaètes barbus, etc. Et qu'est-ce que je vous ai mis? Ah oui, j'ai mis une. Je ne sais pas si vous arrivez à la lire, mais j'ai trouvé ça sur l'Instagram de Renan Larue. Ça date de 1700 et quelques. Et il y a sois juste envers les animaux tel que tu voudrais que fût à ton égard un animal supérieur à l'homme. Et j'adore ce truc-là, parce que l'expérience de penser à ça, s'il y avait une espèce bien plus intelligente que nous, est-ce qu'on serait OK pour qu'elle nous mange? Puisque parfois c'est aussi parce qu'on les dénigre. Bien sûr que non, nous ne serions pas OK. Et vous? Merci. C'est très rapide pour des notions très denses et très lourdes. On a le temps de questions ou pas, s'il y en avait? Oui, on a le temps de quelques questions-réponses. Je repose l'intention, essayer de favoriser des questions à notre intervenant. Voilà, tout simplement. J'invite à une alternance des genres au niveau des prises de parole, questions plutôt. Voilà, donc n'hésitez pas, allez-y. Qui souhaite ouvrir le bal des questions? Ah, j'ai une personne là-bas, j'y vais. Hop, attention. Merci. Oui, bonjour. Tout à l'heure, vous parliez des perruches à collier. J'ai entendu parler du sujet et je me demandais en fait la place que prend, que ce soit la perruche ou un autre animal, la place que prend cet animal qui est nouveau dans l'environnement en fait, prend donc la place d'un autre ou piétine sur
son habitat normal et est obligé de se décaler. Comment se passe la cohabitation, par exemple, des perruches à collier avec l'espèce qui était présente avant sur place, sachant les mésanges, les chouettes, tous les oiseaux cavernicoles en fait, que sont aussi les perruches. Ça se passe bien. En fait, ce qui serait chouette, c'est de ne pas se poser la question une fois qu'elles sont là. Se poser la question plutôt en amont. Par exemple, moi, si vous me demandiez si on devait revenir en 2004 et empêcher le fait que des frelons à pattes jaunes s'installent, qui, du coup, aussi vont attaquer des abeilles, etc., vont créer tout ça, je serais plutôt pour dire non, quoi, ce serait bien que ce bateau n'arrive pas et que cette reine reste dans la région de Shanghai, par exemple. Mais en revanche, une fois qu'ils sont là, surtout en tant qu'homo sapiens, de dire est-ce que ça embête quelqu'un, quelqu'une, alors que regardez autour de nous, on embête tous les autres animaux, on a pris la place de tous les autres animaux sans jamais se poser de questions, donc elles sont là et on va cohabiter. Donc parfois il y a comme avec nos voisins voisines, il y en a qui sont plus ou moins ok, enfin chouette, sympa. Avec les plus ennuyeuses d'entre nous, ça demande de la réflexion. Voilà. Parfois, peut-être, et avec des non-humains, ça demande aussi de l'argent, de cohabiter avec eux, mieux cohabiter. Et ce que je trouverais ça chouette, c'est que surtout en tant que sapiens, on ne se pose même pas la question. Et puis après, quand on creuse, il n'y a aucune espèce en milieu terrestre qui prend la place d'autres. Il y a peut-être un moment, une perruche va embêter une mésange pour habiter dans cette cavité, mais si elle l'embête vraiment, qu'est-ce qu'on va faire ? En tout cas, oui, ce que je veux dire, c'est que dans ces questions-là, souvent la réponse est létale aussi. C'est-à-dire, oui, si on s'aperçoit, oh là là, les perruches prennent la place des écureuils ou des... Ben, souvent la réponse risque d'être létale. Donc si c'était pas pour si c'était pour dire est-ce que c'est ennuyeux, qu'est-ce que je vais faire pour trouver des astuces pour une cohabitation harmonieuse entre toutes. Et là, si la finalité derrière était ça, ce serait chouette. Là, on pourrait se poser des questions. C'est ça que je trouverais chouette, par exemple avec les sangliers. Ah tiens, il y en a un peu trop. On trouve qu'il y en a un peu trop ici. Du coup, on va en déplacer, on va en stériliser, on va mieux protéger les champs. Voilà, mais encore en France, la réponse est souvent létale, y compris vous voyez, même chez les écologues, ça peut être tout à fait létal. Donc, tant qu'on se pose la question pour dire de les tuer, je trouve pas ça chouette. Si c'est pour mieux cohabiter, à ce moment-là, penchons-nous effectivement sur ce que disent les études. Alors, les études disent que les perruches, ça va. Mais les études, il n'y en a pas beaucoup. Souvent, elles sont un peu orientées. C'est rarement pour trouver des avantages aux envahisseurs, aux envahisseuses. Bon, c'est pas un sujet facile. Mais ce que je trouverais chouette, c'est de ne pas se poser la question, comme avec des humains, des humaines. Voilà, souvent, l'expérience de pensée, c'est de mettre des humains. Et si on parlait d'humains, vous voyez, par exemple, là, qu'est-ce qu'on fait ? Il paraît que les Bretons ou les Bretonnes ont pris l'immeuble 23, du coup, l'appartement 23, est-ce que... non, on va pas tout à fait raisonner comme ça. Donc l'expérience de pensée, souvent, c'est de mettre des humains quand on parle des autres animaux pour voir est-ce que vraiment je poserais cette question comme ça ou pas. Donc ce que je trouverais chouette, c'est qu'on ne se pose pas la question. Il y a des perruches, c'est pas de leur faute si elles sont là, c'est de notre faute. Elles embêtent peut-être plus ou moins, elles sont sentientes. Voilà, faisons au mieux pour que voilà, pour être accueillants. Et vous voyez, et en fait, il y a toute cette culture naturaliste et écologique là dans votre question souvent et qui vient. Et je suis content que vous me la posiez, mais c'est tellement fort qu'on est toutes et tous imprégnés par cette culture aussi de préservation, conservation de la nature. Et quand on est scientiste, antispéciste, on se pose les questions différemment, comme avec les humains humaines. Merci. On peut prendre encore une ou deux questions après. J'invite à la concision pour respecter le timing du reste de la journée. Voilà, merci. Et après, c'est super glad, hein, c'est ça ? C'est juste pour qu'il reste. Ça va. Merci. Bonjour. Bonjour. Ma remarque question se porte surtout sur les EE. Et alors, si j'ai bien compris, ce qui est appelé les frelons asiatiques, vous les appelez les frelons à pattes jaunes, c'est ça ? En fait, ça fait écho. L'année dernière, j'ai animé une conférence qui parlait de convergence des luttes et justement sur le fait qu'un animal, pour qu'il ait le droit de vivre, il faut qu'il soit utile.
Et du coup, c'est vrai que ça me fait me poser, ce que vous avez dit me fait poser plein de questions sur justement ces frelons à pattes jaunes, sur le fait que les abeilles c'est utile parce que ça pollinise, machin, machin, machin. Et dans le discours général, c'est les frelons asiatiques, ils sont pas utiles et en plus ils déciment nos abeilles, que nos abeilles qui pollinisent pour après l'alimentation, etc. Et en fait, du coup, je me sens un peu entre ces deux choses. On se dire, d'un côté, j'ai envie de les accueillir et qu'ils soient utiles ou pas utiles. Et d'un autre côté, ça me fait peur de me dire que est-ce qu'ils pourraient être à l'origine de décimer les abeilles la difficulté après des pollinisations et tout ça. Et je voulais votre avis là-dessus. Ok. Alors, vous voyez, les sujets qui deviennent sociétaux comme ça, comme les frelons à pattes jaunes ou comme euh, en fait on finit nous-mêmes, et c'est pour ça qu'il faut vraiment faire preuve beaucoup d'esprit critique, de penser contre soi-même, parce qu'on peut se faire aussi avoir nous-mêmes par un sujet qui devient sociétal, et avoir un avis sur les frelons malgré nous, même alors qu'on n'est pas forcément entomologiste. En fait, personne ne sait, ou très peu, qu'il y a 1000 sortes d'abeilles en France. Il y a 20 000 insectes pollinisateurs en France métropolitaine, en France, pardon, hexagonale. 20 000 sortes d'insectes. Les abeilles domestiques sont des piètres pollinisatrices, ne sont pas en danger. Quand vous les installez quelque part, elles embêtent un peu les autres pollinisateurs. Enfin bref, c'est pas... voilà. Elles ont le droit de vivre comme tout le monde, mais quand c'est une situation ancestrale dite naturelle, quand s'il n'y avait pas de ruches, elles sont dans quelques troncs creux par-ci par-là, et voilà, elles font partie du décor. Mais c'est pas elles qui portent toute la pollinisation sur elles. Mais vous voyez, quand un sujet devient comme ça, donc c'était un peu comme avec le Covid, personne n'était, voilà, tout le monde avait un avis sur les virus, les vaccins, tout ça. Et là, tout le monde est devenu entomologiste. Si vous demandez, là, qu'est-ce qu'il faut faire des frelons à pattes jaunes, bah, tout le monde va vous dire, ah, bah oui, ça envahit, tout ça. Alors que personne n'est compétent sur le sujet. Et c'est comme ça pour ça que chaque sujet, hein, c'est pour ça que je me méfie de tous les sujets que je connais pas moi-même, mais c'est hyper dur. Les frelons sont là contre leur gré. Nous avons 2 espèces de frelons désormais. Les abeilles domestiques ne sont pas en danger. En revanche, si vous faites de l'apiculture, c'est beaucoup plus compliqué qu'avant. Comme les élevages de brebis pour faire du gigot d'agneau ou de la chair de brebis, depuis qu'il y a des loups, c'est plus compliqué. Mais c'est comme ça. On n'y peut rien. Vous voyez, c'est pour ça que je remontais à 2004. Si vraiment il fallait appuyer sur un bouton, faire marche arrière du bateau qui a amené cette reine frelon, parce qu'a priori, la population européenne vient d'une reine fécondée par plusieurs mâles, puisqu'elles ont une spermathèque, et donc elles stockent des spermatozoïdes des spermes de plein de mâles, et ça suffit pour faire leur colonie. Donc a priori, c'est une seule reine qui est arrivée en 2004. Effectivement, ce serait bien de faire marche arrière, mais une fois qu'ils sont là, parce qu'en plus, dites-vous quelque chose, c'est quand on commence à dire oh là là, c'est embêtant, c'est que c'est trop tard, c'est souvent trop tard. C'est-à-dire qu'au début, on les a vus, c'était autour de Tombeuf, il y avait quelques de nids, il y a quelques apiculteuristes qui disaient ah, quand même, attention et tout. Mais bon, voilà, c'était un petit truc local, on ne se rendait pas compte et tout. Puis une fois qu'il y en a partout, on dit oh là là, mais en fait, c'est trop tard. Donc dans une approche beaucoup plus juste vis-à-vis des autres animaux, déjà sachez que quand ils sont là, c'est un peu foutu. Donc comment on cohabite. Mais on a toujours, quand on nous en parle, y compris les écologues, et moi j'ai bien sûr qu'il y a des naturalistes qui sont pour réguler les sangliers, vous voyez, des mammifères sentients à 10 000%, parce qu'ils viennent dans les réserves naturelles où ils mangent les œufs des cistudes d'Europe, et donc c'est des tortues qu'on aime, et donc on n'est pas OK. Puis comme le sanglier, il y en a plein, on peut s'en passer, et donc on peut facilement se faire avoir. Voilà, la culture de l'écologie est très empreinte de ça. Voilà. Mais on peut arrêter l'apiculture demain, ça n'a aucune importance écologiquement. Vous voyez, c'est surtout un problème économique et presque artisanal pour les personnes qui font ça ou comme un hobby. Voilà. Donc il y a des frelons désormais, et en plus, ce qui est terrible, c'est que s'il y a autant de frelons, c'est parce qu'il y a beaucoup d'abeilles faiblardes. Donc en fait, le monde avicole a en quelque sorte nourri les frelons à pattes jaunes. C'est un peu dur parce qu'en plus, ils s'attaquent beaucoup plus ils sont plus présents là où il y a des abeilles. Ils aiment bien les insectes regroupés. Et quand ils sont regroupés et faiblards après des siècles de sélection, voilà, c'est comme s'il y avait un magasin de vegan à 50% par exemple. Vous voyez,
magasin d'alimentation vegan 50%, bah on se jette dessus. Ok. Mais je suis présent sur, n'importe où si vous voulez continuer après voilà. Il y a la chaîne, j'en profite parce qu'il y a Wamgi là sur Twitch qui est un des rares écologues naturalistes aussi avec une approche antispéciste et sentientiste qui est sur Twitch et Instagram, voilà. Bon, il y a et puis après pour les animalistes, il y a le podcast Poule Sentimentale bien sûr, et puis il y a Gladys Bettencourt qui va venir vous présenter Courir avec vous pour les animaux non humains. C'est fini, je pense, c'est ça. Oui, ce serait super qu'on Ok. enchaîne. Merci Merci beaucoup. beaucoup. Merci.